Уӕ изӕр хорз! Абон у цыппӕрӕм ӕмӕ та эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм хъӕутыл, адӕм дзы цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ цы уавӕрты сты, хорзӕй дзы цы рцыди мӕ хъаст цӕмӕй кӕнынц, ууыл дзурдзыстӕм а изӕр дӕр. Нӕ камерӕты цӕст цы рцахста, уый уын равдисдзыстӕм ӕргомӕй. Ӕмӕ абон ныхас кӕндзыстӕм Мызурыл. Уыдыстӕм Мызуры администрацимӕ, цы хъӕутӕ хауынц, уыдонӕй цалдӕры. Нузалы, Садоны ӕмӕ Уӕллаг Мызуры. Цӕмӕй цӕрджыты фарстытыл бӕлвырддӕр ӕрдзурӕм, уый тыххӕй не студимӕ фӕхуыдтам Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕг Езиты Таймуразы ӕмӕ у не студийы уазӕг. Таймураз, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Рӕсугъдӕй Таймураз, Мызуры рдыгӕй рагӕй нал уыдтӕн ӕмӕ бадис кодтон, уӕвгӕ ӕхсызгон мын уыди. Нузалмӕ цӕугӕйӕ ног фӕндаг куы федтам, еуӕд уый ног арӕзт фӕндаг, цавӕр хорздзинӕдтӕм ӕрцыди фӕстаг рӕстӕг, дзырдӕн зӕгъӕм, иу афӕдзмӕ Мызуры? Уый фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын хъӕуы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, кӕцыйы хъӕппӕрисӕй уыцы фӕндӕгтӕ конд ӕрцыдысты, йӕхӕдӕг уым уыди, федта фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ баныхас кодта кӕйдӕртимӕ, загъта сын, цӕмӕй уыцы фӕндӕгтӕм базилой. Мин бузныг зӕгъӕм, сцалцӕг сӕ кодтой уыцы фӕндӕгтӕ ӕмӕ абоны бон уыцы фӕндаг райдзаст у, хид дӕр кӕд федтат, уӕд хид дӕр аразынц. Уымӕй уӕлдай ма афтид Нузалы ма цы куыстытӕ бакодтой, уым цы организацитӕй уыдоны бакуырдтам ӕмӕ дзы уличное освещение дӕр сарӕзтой. Адӕм дӕр ма сӕхӕдӕг иу ӕрбацыдысты Нузалы цӕрджытӕ, уыдон дӕр куырдтой, цӕмӕй сын къӕбицгонд скӕной уыцы организаци. Ӕмӕ уым дӕр нӕ разы ӕрбалӕууыдысты. Къӕбицгонд у ма цӕмӕн? Ну, ирон хӕдзаргонд у ма сӕ бӕрӕгбӕттӕ кӕм кӕной, сӕ зианы хабӕрттӕ кӕм кӕной, Ернузал ахӕм бынат нӕ уыди ӕмӕ навесгонд сын дзы сарӕзтой, бахгӕдтой йӕ. Ну, цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕ сын ӕй сарӕзтой. Федтам ӕй, уыцы къӕбицгонд дӕр кӕй схуыдтай, уый, фӕлӕ ӕз фыццаг нӕ бамбӕрстон, цы у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дзы науӕй адӕм уыди. Сӕхӕдӕг куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ афтӕ сарӕзтой. Таймураз, цӕмӕй рахизӕм бӕлвырддӕр нӕ фарстатӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатӕм, уый тыххӕй бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ нӕ видеоӕрмӕгмӕ. Бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Цалынмӕ уый нӕ райдыдта, уӕдмӕ та нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. Номыртӕ уынут уӕ экрантыл, мӕ табуафси кӕд уа, искӕмӕ иставӕр фарста сӕвзӕрди, уӕд ӕрбадзурут ӕмӕ уын Едит Таймураз бацархайдзӕн дзуапп раттын. Ныр та уал уӕдӕ кӕсӕм видеоӕрмӕгмӕ, адӕмы цы тыхсын кӕны Нузалы, стӕй Садоны еу цы хъуыддӕгтӕм байхъусӕм. Нузал у Аладжыры комы рагондӕр хъӕутӕй иу. Цӕразонты зӕхх, Дауыт Сосланы райгуырӕн бӕстӕ, Ос-Бӕгъатыры цӕрӕнбынат. Ацы хъӕуӕй рацыдысты Мзокты, Хъуппеты, Алыджыхъоты, Тотиты мыггӕгтӕ. Чысыл хӕххон хъӕу цыма рӕстӕг ныллӕууыди, афтӕ фӕкӕсы. Рагӕй йӕ чи нал федта кӕнӕ та дзы фыццаг хатт чи ис, уымӕ. Ныртӕккӕ Нузал хаст у Мызуры администрацимӕ. Цӕры дзы фӕндзай адӕймаджы бӕрц. Кӕддӕры фӕрнджын хъӕу сафтид ис, шахтӕтӕ сӕ куыстӕй куы ныллӕууыдысты, уӕд. Ӕмӕ дзы адӕм кӕд къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, уӕд цӕрджыты лыггӕнинаг фарстатӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр. Мӕнӕ ацы дыууӕуӕладзыгон хӕдзӕрттыл 80 азӕй фылдӕр цӕуы. Кӕддӕр дзы цард абухта. Алы фатерӕй дӕр хъуысти сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худын. Ныр цӕрӕнуӕтты фылдӕр ӕмбис афтид. Ӕмӕ цыма сӕ раздӕры хицӕуттӕ мысынц, афтӕ сӕ къултӕ дӕр ныззӕуат сты ӕмӕ кӕуинаг уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Рацӕут мӕнӕ размӕ нӕ хӕдзармӕ мын фенут, цы зындзинӕдтӕ нын ис. Дон нӕм нӕ цӕуы уже цалдӕр мӕйы. Мӕнӕн лично цӕуын уынгмӕ цыппар мӕйы, хӕссын уынгӕй дон. Мӕ зӕгъ, мӕ стиралкӕй ныккӕнон ӕмӕ мӕ ныхсон мӕ дзаумӕттӕ. Мӕ мӕнӕ ракӕсут, цы доны хыпп-хыптӕ цӕуынц, уымӕн ӕ. Ям нӕ цӕуы, ям стиралкӕ хъуамӕ куыд скуса, колонкӕ дӕр куыд скуса, газовый колонкӕ. Нӕ нӕм цӕуы дзӕбӕх дон. Отопленийы фарста нын тынг зын у, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн и гыццыл сывӕллон. Мӕ сӕрдыгон ма можно, фӕлӕ зымӕгон мах бакӕнӕм обогревательтӕ, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Зӕуатмӕ рцыдысты бирӕ фатерты къултӕ ӕмӕ цартӕ дӕр. Сӕрдыгон ма адӕймаг уымӕлӕн ныббыхсы, фӕлӕ дзы зымӕджы иу бон фӕцӕрын дӕр стыр быхсондзинадыл банымайӕн ис. Фӕстӕ ацыдысты мӕнӕ прихожийы суанг кӕрӕй-кӕронмӕ, къухня дӕр ӕркалдис. Независимый экспертизӕйӕ банымадтой аварийныйыл. Фӕлӕ иуыл нӕ хабар фӕцис. Йӕ уавӕртӕй разы нӕу Ӕчеты Фатимӕ дӕр. Сӕ къух куыд фӕамоны, сӕ хӕдзармӕ афтӕ базилынц, фӕлӕ сӕм йӕ сӕры рых кӕнынмӕ ӕхца нӕй. Нӕ уавӕртӕй нын ма фӕтӕрсут, ӕндӕр гӕнӕн нӕй мӕ ацы тастӕ мӕ къустӕ уой тыххӕй лӕууынц ам мӕнӕ олейтӕ дзы дӕлӕмӕ. Мӕнӕ Илья дӕр бавӕрдтам кырхауауӕд, цӕмӕй бынтон ма ныппырх уат стъол дӕр уый тыххӕй. Хорз зоны хъӕуы цӕрджыты уавӕры тыххӕй Гогичаты Зауырбег дӕр. Арӕх фӕбады кӕрты йӕ хӕдзары раз, фӕулӕфы хӕххон уӕлдӕфмӕ. Фӕлӕ ацы фӕндагыл машинӕтӕ арӕх цӕуынц ӕмӕ зӕронд лӕджы зӕрдӕ фехсайы сывӕллӕттӕм ӕмӕ йе мхъӕуккӕгтӕм. Мӕнӕ ацы фӕндаг чи у, еуӕй мӕнӕ уынут, куыд тӕхынц, уый. Мам сывӕллон рауадздзӕн алидтӕмӕ. Мӕхомӕн дӕр мӕнӕ исдӕттӕ скӕнын хъӕуы, цӕмӕй сабыр цӕуой уый тыххӕй. Галӕн ын дзул кӕм ӕлхӕнӕм, ахӕм ларек нӕм нӕй. Мӕ дӕлӕ дӕлвӕндаг дукани. Мӕ цалдӕр хатты ныццыдысты, мӕ баритӕ скодтой мӕ дзы иу амӕлгӕ акодта, иннӕты калечит скодтой. Уӕд мӕнӕ ам исты йед куы аид, ларекгонд, Уӕд-еу мыл хӕниккам нӕхицӕн дзул. Кӕддӕр хъӕуы ӕгуыстӕй ничи бадти, фӕлӕ дзы ныр фӕллой кӕныны фадат нӕй ӕмӕ ӕрыгӕттӕ фӕлыгъдысты. ГЭС аразын куы байдыдтой, уӕд дзы фӕзынд бирӕ куысты бынӕттӕ. Хъуппеты Ланӕйы фырт дӕр аразӕг уӕвгӕйӕ уырдӕм бацыд, фӕлӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы фенӕхай. Ныццыди, гӕххӕттӕ скодта алцыдӕр строительный. Дуне лӕппутӕ нӕм и, чи дзы сварщик у, чи дзы каменщик, чи дзы замманайы фӕсивӕд нӕм и, хорз фӕсивӕд. Мӕ дзы цалдӕры райстой, Просто мын афтӕ ӕвӕццӕгӕн, уый фӕстӕ афтӕ радзырдтой, дӕлӕ нӕ скъӕттӕй цыдӕртӕ фесӕфти. Уый уыди просто мӕнӕ отвлекающий маневр кӕмӕй фӕзӕгъынц. Сӕхиуӕтты хонынц ардӕм Майами нӕ республикӕтӕй, сӕхиуӕттӕн дуне кусджытӕн дзы алцытӕ. Нӕхи лӕппутӕ та мӕнӕ молодежь, уыдонӕн та дзы куыст нӕй. Неужели ам махуӕттӕ бирӕ куы нӕ сты, уыдонӕн дзы куысты бынат нӕ скӕнӕн? Сӕ царды хорзырдӕм ивдзинӕдтӕ кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц садойнӕгтӕ дӕр. Диссаг куыд нӕ у, фӕлӕ сӕ цардӕй разы сты, ӕрмӕст тыхсынц телыхъӕдты, доны хӕтӕлты уавӕрӕй. Рухс вӕййы, фӕлӕ нӕ телтӕ сты мӕнӕ зӕххыл, уӕхӕдӕг дӕр сӕм бакӕсут. Зӕххыл сывӕллӕттӕ дӕр дзы фӕцӕуынц мӕ йе рём искӕй сывӕллон куы бахауа мӕ уӕд та куыд уыдзӕни дарддӕр? Уый размӕ хца нӕхӕдӕг сӕмбырд кодтам. Мӕнӕ бон цы уыдис, уыдӕттӕ тедтӕ балхӕдтам карбитӕй, кислородӕй. Гъер ма кӕд истӕмӕй трубатӕ исчи, кӕд нын исчи истӕмӕй феххуыс кӕна, уыдонмӕ сын бузныг зӕгъдзыстӕм. Бирӕ нӕ ницы хъӕуы. Аразгӕ сӕ нӕхӕдӕг скӕндзыстӕм. Аразгӕ сӕ нӕхӕдӕг скӕндзыстӕм, фӕлӕ просто истӕмӕй нӕм, гыццыл нӕм истӕмӕй фӕкӕсӕм, ӕндӕр ницы. Садоны ӕмӕ Нузалы цӕрджытӕ ма хорз хъуыды кӕнынц, кӕддӕр сӕ цард куыд фыхти, уый. Куыстой ӕрзӕткъахӕнтӕ, шахтӕтӕ, ӕрзӕтыссӕн комбинаттӕ. Ахӕм уавӕртӕ сын уыди ӕмӕ сӕм горӕтӕгтӕ хӕлӕг кодтой. Ныр хъуыддаг иннӕрдӕм фӕивта, фӕлӕ хохӕгтӕ фидар сты, цӕргӕйӕ ма дзы чи баззади, уыдон сӕ хӕдзӕрттӕ ныууадзынвӕнд нӕ кӕнынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ фарстатӕм сын хъусдард кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Еу иннӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ уыди нӕ ӕрмӕг мах бабӕрӕг кодтам Нузал Уӕллаг Мызур Мысадон. Ныртӕккӕ уал ацы ӕрмӕг уыди Нузал Мысадонӕй. Таймураз, зӕгъ-ма, ирӕхӕм уавӕр ӕппӕт хъӕуты дӕр и Мызуры администрацимӕ чи хауы, уым ӕви уавӕр кӕмдӕр хуыздӕр у, кӕцыдӕр хъӕуы? Афтӕ мӕнӕ доны хӕтӕлты тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд доны хӕтӕлтӕ сты иууылдӕр ивинаг. Афтид нузал нӕ, фӕлӕ Мызуры дӕр, уӕдӕ Садоны ӕмӕ Галоны та уӕлдайдӕр. Уӕдӕ ма дзы Изджыд дӕр, уым дӕр хӕтӕлтӕ цалцӕггонд никуы уыдысты ӕмӕ иууылдӕр заууатмӕ ӕрцыдысты. Уӕдӕ Ересы хъӕутӕ мӕнӕ Садон, Галон, Изджыд, Садонмӕ Галон наводненийы фӕстӕ переселять кӕнын куы байдыдтой, уӕд сын сӕ коммуникацитӕм дӕр ничиуал касти, телы хъӕдтӕм дӕр ничиуал касти, мӕ бынтондӕр ерны заууат сты. Ис нӕм ахӕм адӕм, кӕцытӕ Ересы линитӕ цалцӕг кӕнынц, нӕ, ӕрдзы иу Ома, бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ахӕм адӕм Комы цӕрджытӕ, ома, мӕнӕ Цыдаты Тотрадз чи у, уый Ересы линитӕ чи сты, уыдон Садон нӕй галонмӕ цы линитӕ цӕуы, уыдон фарон сцалцӕг кодта, сӕ столбытӕ сын баивта. Ныр афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ технически 6 киловольт кӕй хонынц, уыцы высоковольтный линитӕ бацалцӕг кодтой. Фӕлӕ ӕрхъӕуы мидӕг цы линитӕй 0,4 киловольт, уыдон ма сты цалцӕгкӕнинаг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уыдон дӕр кӕй бацалцӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ зымӕгмӕ сӕ алыг кӕндзыстӕм ӕмӕ гӕсгӕ уыцы фарстатӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ дзы уӕхӕдӕг ӕй федтат, кӕм дзы стол баивын хъӕуы, кӕм дзы линитӕ ивазын хъӕуы, ӕмӕ уыдӕттыл бацархайдзыстӕм. Максима Таймураз, мӕнӕ Садоны цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, сӕрды сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц, горӕтӕй бирӕ адӕм ӕрцӕуы, фӕстӕмӕ нӕ, сӕ фӕллад сулӕфы ӕмӕ сӕрды рӕстӕгмӕ ма дзы уыцы телыхъӕдтӕ чи сты, телтӕ, электрон тых кӕм цӕуы, уыдон зӕххылмӕ дӕр ӕндзӕвынц. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, фыдбылызы ӕрцӕуынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, чидӕр ӕм февнӕлдта, нӕ сарӕхсти, ӕмӕ уӕд фыдбылыз ӕрцӕудзӕн. Йе рцӕмӕй уыцы фарста лыггонд ӕрцӕуа рагацау, уый тыххӕй сын ныртӕккӕ ницы бакӕнӕн и? Люда, ӕргом дын куы зӕгъон, уӕд бацархайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй йӕ уыцы фарста алыг кӕнӕм. Фӕлӕ цӕмӕй адӕм дӕр ӕмбарой, раст зӕгъгӕйӕ, алы хъуыддагӕн дӕр, алы гӕххӕтт хъӕуы. Мӕнӕ цыфӕнды дзаума куы уа, уӕд ын хъӕуы гӕххӕтт. Мӕ абоны бон мах уыцы гӕххӕттыл архайӕм, цӕмӕй йын йӕ хицау рабӕрӕг кӕнӕм. Уыцы линитӕн сӕ хицау чи у, кӕмӕ хауынц ӕмӕ сӕ чи хъуамӕ цалцӕг кӕна. Мӕ абоны онг бӕрӕггонд не сты сӕ хицау чи у? Бӕрӕггонд не сты, хъыгагӕн, афтӕ баззадысты, уымӕн ӕмӕ цы кӕмӕ хаудысты, уыдонӕй чи нал и, чи нал кусы, ахӕм уавӕртӕ. Мазут та электрон тых цӕуы ӕви нӕ? Электрон тых цы цӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ бон адӕмы нӕ токӕй ныуадзын дӕр нӕу. Ӕмӕ кӕм сӕхи тыхӕй фӕархайынц, кӕм кӕйдӕр ракурӕм, кӕмӕйдӕр кӕимӕдӕр баныхас кӕнӕм, ӕмӕ афтӕмӕй куыд фӕзӕнц, Уыцы хъуыддаг афтӕ зын сбӕрӕг кӕнӕн цӕмӕ у? Кӕд фарста рагӕй лӕууы, нӕ лыггӕнинаг фарста рагӕй, уӕдӕй нырмӕ сбӕрӕг кӕнӕн нӕй, чи у йӕ хицау? Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд сӕ хицӕуттӕ бӕрӕггонд кӕм сты, Ерманы Нузалы, Нузалы кӕрӕй-кӕронмӕ уыцы линитӕ баивтой. Уымӕн йӕ хицау кӕрӕй-кӕронмӕ сӕ баивта, сцалцӕг сӕ кодта, ӕмӕ дзы уым уыимӕ ницы къуылымпыдзинад и токимӕ. Уӕдӕ мӕнӕ 6 киловольт иу хатт мӕ зӕгъдзынӕн кӕй загътам, Садоны ӕмӕ Галоны, уыдон дӕр хауынц Цыдаты Тотрадзмӕ, уый дӕр сӕ сцалцӕг кодта. Уымӕй уӕлдай ма дзы цытӕ баззади, уыдоныл дӕр архайӕм ӕмӕ сӕ сбӕлвырд кодтам, кӕцытӕ никӕмӕ хауынц ӕмӕ сӕ учеты сӕвӕрдтам, закъон афтӕ агуры. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ уымӕй сӕ нӕдӕр мӕнӕн, нӕдӕр районӕн, нӕдӕр республикӕйӕн сӕ бон на обслуживание никӕмӕн у раттын. Мӕнӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтӕм гӕсгӕ афтӕ адӕм дӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ сӕ ницы хъӕуы, нӕ архайынц, фӕлӕ цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ вӕййы, иумӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ хицау бӕлвырдгонд нӕ вӕййы. Уымӕ стыр бюрократон къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ адӕм, адӕм та цӕрдзысты тасӕй. Мэр афтӕ дарддӕр куы хӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ афтӕ уа, линитӕ куы никӕмӕ хауой, уӕд сӕ хъуамӕ ахуыссын кӕной, ӕмӕ дзы электрон тых ма цӕуа. Фӕлӕ дзы уым цӕры адӕм, ӕмӕ уыцы адӕмы нӕ токӕй цӕмӕй ма бадой, уый тыххӕй йӕ уадзӕм, фӕлӕ хъыгагӕн, ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Мод адӕмӕн, ныртӕккӕ Садоны адӕмӕн, нӕ цӕрджытӕн дӕ бон цы зӕгъын у? Архайдзыстӕм ма уыцы фарстатӕ иуварс айсӕм. Сӕхӕдӕг дӕр ӕрбадзурынц, фӕзӕгъынц, мӕнӕ куыд загътой ӕрмӕджы, афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма нын сымах материал раттут, мах ӕй нӕхӕдӕг сараздзыстӕм. Еуыл бацархайӕм, нӕ бон кӕм вӕййы, уым, нӕ бон кӕм нӕ вӕййы, уым та агурын байдайӕм. Иумӕйагӕй сӕхицӕн дӕр сын фӕзӕгъын, ацагурут, кӕм сӕ сварщик фӕхъӕуы, кӕм цы, кӕд уӕ бон у искӕимӕ баныхас кӕн, уӕд баныхас кӕнут ӕмӕ йын исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм уымӕн дӕр. Ир иннӕ ахӕм фарста та у доны хӕтӕлтӕ нӕ? Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы зымӕгон доны сӕрты донивылды фӕстӕ дон йӕхицӕн ног бынат скодта, ног фӕндаг, ӕмӕ цӕуы доны хӕтӕлтӕ кӕм цӕуынц, еу доны бынмӕ, доны хӕтӕлтӕ та доны сӕрмӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, зымӕджы уазал куы вӕййы, уӕд дзы дон ныссӕлы, о, ӕмӕ сӕхӕдӕг фӕхъарм кӕнынц уыцы доны хӕтӕлтӕ цӕлхытӕй. Цӕлхытӕ мах дӕр федтам, дзӕбӕх сӕ сымбырд кодтой, о, ома зымӕгмӕ кӕй фӕхонынц. фӕстауӕрцгонд ӕрмӕджытӕ ӕмӕ иумӕ фӕхъарм кӕнынц. Иросы хъуыддӕгтӕ куыд алыг кӕндзыстӕм, сымах сыл куыд кусдзыстӕм, уый тыххӕй та куыд кусдзыстут, уый тыххӕй та ӕрдзурдзыстӕм тӕккӕ рекламӕйы фӕстӕ. Куыддӕр фӕуа, афтӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Сымахӕн та уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, номыр уын у уӕ экрантыл, табуафси кӕд уа, искӕмӕй ставӕр фарстайы, уӕд ӕй раттут Езиты Таймуразмӕ. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ, ӕмӕ абон дзурӕм Мызурыл. Уӕвгӕ та Мызуры администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдоныл. Нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой цалдӕр хъӕуы, рдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй Нузал, Садон ӕмӕ Уӕллаг Мызур. Не студийы ис ныртӕккӕ Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕг Езиты Таймураз ӕмӕ уый уый ныхас кӕнӕм, дзуаппытӕ ратдзӕн нӕ телевизормӕ кӕсджыты фарстӕн дӕр. Режиссертӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдта телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ ныртӕккӕ ратдзыстӕм ныхасы бар. Алло, эфиры дӕ, табуафси, дӕ изӕр хорз. Алло, уӕ изӕр хорз. Мӕнмӕ ахӕм фарста ис. Мӕнӕ Мизуры культурӕйы хӕдзар кӕд сцалцӕг кӕндзысты? Бузныг. Мызуры культурӕйы хӕдзар кӕд сцалцӕг кӕндзысты? Уӕвгӕ уымӕ гыццыл фӕстӕдӕр рахызтаиккам, фӕлӕ иугӕр ӕрбадзырдта нӕ телевизормӕ кӕсӕг, уӕд ын дзуапп радта. Кӕд ӕрбадзырдтой, ӕцӕгӕн, зӕй афтӕ ӕмбарын мӕ нӕ цӕрджытӕн дӕр сӕ зӕрдӕ риссы уыцы фарстайыл ӕмӕ йӕ фӕрсынц. Мӕ бон афтӕ у зӕгъын, эфирмӕ куы цыдтӕн, уӕддӕр абон ма нӕм цыдӕр совещани уыди мӕ культурӕйы сӕргълӕууӕгимӕ аныхас кодтон. Уӕдӕ уымӕй размӕ дӕр архайдтам, цӕмӕй нӕ галуан бахауа программӕмӕ, федеральный программӕмӕ. Ер куыд загъта, афтӕмӕй йын йӕ гӕххӕттӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕ радтой Министерство культуры нӕхи республикӕмӕ. Ер ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Мӕскуыйы согласованимӕ. Мӕ зӕрдӕ бадардзыстӕм, иннӕ аз нын ӕй сцалцӕг кӕндзысты, зӕгъгӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иумӕ. Нӕ уый ныхасыл дӕр цыди, ног азӕй цалцӕг кӕнын райдайдзысты, зӕгъгӕ, раст ма загътой, 7 милуан фылдӕрыл кӕй схардз кӕндзысты ӕхца, уый тыххӕй дӕр. Зӕгъгӕ кодтой, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ республикӕйы разамонӕг дӕр, нӕхӕдӕг дӕр хъуыддагыл уже кусын куы байдайой, уӕд ӕй ӕхсызгондӕр никуы вӕййы адӕймагӕн. Уӕд уже нӕ бон уыдзӕни хъӕддыхӕй зӕгъын, райдыдтой йыл архайын, кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Хорз ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕдӕ уыцы хорз хабармӕ, нӕ? Уыцы хорзӕх кӕд ӕрцӕудзӕн мызуйрӕгтыл, уымӕ. Таймураз ӕрдӕбон ныхас кӕнын райдыдтам Садоны доны хӕтӕлтыл, нӕ? Ерыс фарста куыд алыг кӕнӕн ис, ис ӕви нӕй, цӕрджытӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ацы зымӕг куыд арвитдзысты? Ацы зымӕгы тыххӕй сын мӕ бон цы зӕрдӕ бавӕрын у, ныронг-иу ӕй куыд цалцӕг кодтам, сӕхимӕ иумӕйагӕй. Ома, цӕлхытӕ хъуамӕ цӕттӕйӕ дарой, нӕ? Цӕлхытӕй, афтид цӕлхытӕй нӕ, фӕлӕ ма хъаруйӕ дӕр, кӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй, кӕм материалӕй фӕкӕсдзыстӕм сӕм. Мӕхӕдӕг дӕр та сӕм фӕкӕсдзынӕн, сӕ уӕлхъус ӕрбалӕудзынӕн мӕ бацархайдзыстӕм иумӕйагӕй, сӕхӕдӕг дӕр сӕ синтӕй нӕ азилдзысты. Ксма Таймураз, уый ды куыд администрацийы сӕргълӕууӕг нӕ, афтӕ, фӕлӕ районы администрацийы хицауад та нӕ фӕкӕсынц? Афтӕ дын куы зӕгъон, нӕ фӕкӕсынц, уыдон дӕр фӕкӕсынц. Зӕгъӕм, нӕ районы сӕргълӕууӕг чи у, нӕ, уый дӕр фӕзӕгъы, куы йӕм бацӕуон, мӕнӕ нӕм ахӕм фарста ис, зӕгъгӕ, уӕд нӕ никуы ницӕмӕй ма загъта. Фӕзӕгъы, ӕрбацӕут, аныхас кӕнӕм, цы ӕрхъуыды кӕнӕм, уый ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, кӕм хъӕуы фӕкӕсын материально, уым дӕр фӕкӕсдзыстӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон дзы нӕу зӕгъын, мӕ йӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй хӕхбӕсты адӕм цӕрой, мӕ сын мӕнӕ дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ аразӕм, ахӕм хъуыдытӕ нӕм нӕй. Мах ууыл архайӕм, цӕмӕй хӕхбӕсты фӕстӕмӕ адӕм цӕрын байдайой, цӕуой, цыдӕр хозяйствотӕ дзы аразой. Мӕ сӕ разы сын уыцы фарстатӕ ӕвӕрын нӕ размӕ цӕуынц. Зындгонд куыд у, нӕ афтӕмӕй уыцы хӕдзӕрттӕ, бирӕ хӕдзӕрттӕ дзы нӕ, Садон дӕр нымад ӕрцыдысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттыл. Ма адӕмы раивтой ног хӕдзӕрттӕм. Ӕмӕ йе ркъуылымпыдзинӕдтӕ дӕр уыимӕ баст сты, ӕмӕ уыцы хӕдзӕрттӕ нымад сты кӕлӕддзагыл, ӕмӕ уый тыххӕй районӕн дӕр, республикӕйы хицауадӕн дӕр зындӕр у уый тыххӕй ӕхца рарвитын, куыд у хабар, цӕмӕй сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа? Ӕвӕццӕгӕн дзы уый дӕр цыдӕр. къуылымпыдзинад, ӕвӕццӕгӕн, ӕййафы, уымӕн ӕмӕ цыдӕр бирӕ рӕстӕг адӕм дӕр дзы кӕмдӕрты нӕ царди, уӕдӕ хӕтӕлтӕм дӕр ничи кӕсы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕрмӕ рцыдысты, ӕмӕ уӕдӕ республикӕйӕн дӕр, районӕн дӕр сӕ бон нӕ вӕййы иу хатт ма зӕгъдзынӕн, гӕххӕтт кӕмӕн нӕ уа, уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы дӕттой, уӕд райсом бон уыдонмӕ дӕр фарстатӕ вӕййы проверяющий органтӕй. Ӕмӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ дзы и. Афтӕ та ӕртӕккӕ районы разамондимӕ дӕр, республикӕимӕ дӕр иумӕйагӕй архайӕм, цӕмӕй скӕнӕм программӕ, муниципальный программӕ, уыцы хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнӕм, цӕрынмӕ дзы чи Уый кӕцы хъӕуы кой кӕныс? Нузалмӕ Садоны дӕр? Мӕнӕ Садон Галоны Ирсадонмӕ галон тыххӕй уал зӕгъӕм, уыдӕ Ирсадонмӕ галонӕн нӕм ахӕм хъуыдытӕ и. Ну, хъуыдытӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр хъуыдытӕ нӕм и, цӕмӕй уыцы хӕдзар уӕддӕр сцалцӕг кӕнӕм. Цӕрынмӕ дзы чи нӕуал бӕззы, уыдон цӕмӕй райхалӕм, чи бӕззы, уыдоныл та бацархайын хъӕуы ӕмӕ сын капремонт скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дзы цӕмӕй адӕмӕн мӕнӕ сӕ уавӕртӕ гыццыл фӕхуыздӕр уой, сӕ доны хӕтӕлтӕ, сӕ коммуникацитӕ, уыдоныл. Ернузалы тыххӕй мӕнӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ 2015 азы зымӕджы размӕ нын Нузал цӕрджытимӕ уыди ӕмбырд. Цыдӕр программӕ кодтам иумӕйагӕй район, республикӕ 16-ӕм азмӕ, цӕмӕй саразой фондзуӕладзыгон хӕдзар Нузалы. Мӕнӕ именно программа переселения из аварийного жилья. Ӕмӕ нӕ уый тыххӕй хъуыди уыцы цӕрӕнбынӕттӕ, цӕмӕй признать кӕной аварийнитӕй. Ӕмбырд скодтам, аныхас кодтам семӕ, фӕлӕ сӕ куыд бамбӕрстам, уымӕ гӕсгӕ уыдоны уыцы фатертӕй цӕуын нӕ фӕнды. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сын сӕ сцалцӕг кӕной, ӕмӕ дзы уӕд уавӕртӕ хуыздӕр уыдзысты. Ӕмӕ нын уыцы фадат та нӕма и. Уымӕн ӕмӕ кӕдӕй зонут, ис Региональный оператор кӕй хонынц, уый. Функцитӕ чи сты, капитальный ремонты функцитӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕн, уыдон уыдонмӕ радтой. Ӕмӕ уыдон та афтӕ зӕгъынц, адӕм куы нӕ фидой, зӕгъӕм, 90% уыцы хӕдзары адӕм капитальный ремонтӕн, уӕд ӕй сӕ бон программӕмӕ бакӕнын нӕу. Мы Таймураз, мы уӕддӕр цыбырӕй хуыздӕр ма тагъддӕр кӕд цы рауайдзӕни, уыдон ног хӕдзӕрттӕм цы раивын, стӕй уыцы программӕйыл куыст цӕуы ӕви нӕма, ӕви дарддӕр хъуамӕ быхсой? Йе ркӕцыдӕр цӕрджыты фӕнды ӕмӕ сӕхӕдӕг баххуырстой независимый эксперт. Ӕртыккаг хӕдзары цӕрджытӕ. Сцалцӕг ӕй кодтой независимый эксперт сын оценка скодта ӕмӕ признали непригодным для проживания. Ӕмӕ йӕ дарддӕр цӕмӕй уый кӕронмӕ ахӕццӕ уа, уый тыххӕй республикӕйӕн хъуамӕ уа программӕ. Ӕртӕккӕ республикӕ ӕхгӕны программӕ переселения граждан из аварийного жилья 10-12 годы. Ӕр дарддӕр та иннӕ программӕтӕ цӕмӕй фӕзыной, уый тыххӕй архайдзысты ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, уыцы фатертӕ дӕр дзы кӕй бахаудзысты. Ӕмӕ уӕд Куыд загътой, афтӕмӕй хуыздӕр уаид Нузалы ног хӕдзар саразын ӕмӕ сӕ уырдӕм переселить кӕнын. Ома цӕрджыты нырма ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы уыцы программӕйы хатдзӕгтӕ Ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы абоны бон доны хӕтӕлтыл дӕр архайӕм, цӕмӕй уыдон дӕр федеральный программӕмӕ бахӕссой, уымӕн ӕмӕ нал бӕззынц. Сӕ физический износ уже Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, 70 процентӕй фылдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дон дӕр сӕм нӕ вӕййы. Уый та бӕттӕм ёимӕ ӕмӕ нал бӕззынц доны хӕтӕлтӕ. Уӕдӕ мидӕгӕй хӕдзары коммуникацитӕ чи сты, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нал бӕззынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ напор фӕкъаддӕр и донӕн. Махӕй ёимӕ бӕттӕм. Ер дарддӕр цыдӕр хъуыдытӕ нӕм и ӕмӕ уыдоныл архайдзыстӕм. Мӕ кӕд исты фӕхуыздӕр уа, уӕд чи йыл бацархайы, уыдонӕн бузныг. Кӕд нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыцы программӕтӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ уыдонӕй нӕ бон нӕдӕр махӕн, нӕдӕр республикӕйӕн уыдон сцалцӕг кӕнын нӕ уыдзӕн. Таймураз, рӕстӕг нын афтӕ бирӕ дӕр нал и. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм дыккаг ӕрмӕгмӕ, уый та у Уӕллаг Мызурӕй. Табуафси кӕсӕм экрантӕм, дарддӕр та уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ. Фынӕй кодтон ӕмӕ суанг ног хъӕуӕй ам Мызурӕй хӕстмӕ чи ацыди, уыдон иууылдӕр снымадтон. Ног хъӕуӕй чи ацыди, мӕнӕ ардыгӕй чи ацыди, ацы хъӕуӕй чи ацыди, уыдон. Быгъуылты Надя акаст йӕ 19 азы сӕрты. Райгуырд Уӕллаг Мызуры ӕмӕ йыл уӕдӕй абонмӕ йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Абон дӕр ма сӕрӕн у Надя. Хӕдзары куыстытӕм зивӕг нӕ кӕны. Ӕмӕ ма кӕд цӕрдӕг у, уӕддӕр ӕй йӕ фырт иунӕгӕй нӕ уадзы. Кӕрдзынгӕнӕгӕй ацы хъӕу кӕй фӕнды армимӕ цӕугӕ чындзӕхсӕвтӕ. Фӕстагмӕ ма уӕртӕ хъайтмазты дыууӕ чындзӕхсӕв дӕр нал бакуымдтой. Зындзинӕдтӕ бирӕ федта Надя. Бирӕтӕн дзы ӕхсар ӕвдисӕн дӕр уыди. Йӕ ацӕргӕ мадыл узӕлы ӕмӕ йӕ уӕзӕй куыстӕй хъахъхъӕны. Мӕ мад ӕм райгуырди, ам цӕрынмӕ цӕуы. Науӕдз иу азы никуыдӕм алыгъд, никуыдӕм азди, ам схъомыл нӕ кодта ӕмӕ. Йӕ мӕ бон ныууадзын ӕмӕ ӕддӕмӕ ничи ерт. Ӕз ма йын баззадтӕн ӕмӕ йӕм кӕсын, уӕд йӕ кӕмӕн радтон. Иу къуылых, фӕзӕгъын, иу къуылых чызг дын уӕддӕр куы дӕтт, ӕмӕ уӕддӕр кӕсиджы. Фӕлӕ йын нӕй. Чызг зӕгъы, фӕлӕ йӕм Ӕхсар цыфӕнды чызгӕй дӕр хуыздӕр кӕсы. 2000 дыккӕгӕм азы та комы дон раивылди ӕмӕ сын сӕ хӕдзар фӕласта. Самадтой та ног хӕдзар, уый та судзгӕ бакодта, ӕмӕ ма дзы ӕрмӕст иу агъуыст баззад. Уый ныр бинонтӕн у сӕ хӕрӕндон дӕр ӕмӕ Надяйы хуыссӕнуат дӕр. Фыццагмӕ дон аласта, мӕнӕ амардта комнӕты, мӕ хуыссӕнтӕй афтӕ амад. Йӕ стуӕттӕ цӕрынтӕ байдыдтон мӕ та фӕстӕмӕ скодтон. Ӕмӕ та мын уым ӕртӕ боны тынг дымгӕ кодта. Ӕмӕ дзӕмкуынгуыты скодта ӕмӕ ам ничи уыди иунӕг мӕхӕдӕг. Райсомӕй бацыдтӕн, ӕмӕ уӕд дзӕбӕх ӕмӕ уӕд комтӕ атардтон. Ӕмӕ сохиты йеддӕр йӕ комтӕ ратардта ӕртӕ Сослан. Мадам, дӕ уӕлӕ фӕздӕг кӕлы. Надя йӕхи аирхӕфсы радиомӕ хъусгӕйӕ. Йӕ фӕллад фӕцыдӕр вӕййы, цардӕй хъаст нӕ кӕны, йӕ хӕдзар кӕд базилинаг у, уӕддӕр ӕндӕр ран цӕрын йӕ бон нӕ бауаид. Нӕ мӕ хъӕуын цард бадын ӕз нӕ уарзын, куы ницы лӕг змӕла, уӕд. Хъӕуы фылдӕр змӕлд. Уӕдӕ хъӕуы куы нӕ змӕлдаин, уӕд афтӕ бадын ӕвӕццӕгӕн, дӕлӕ чи бады, уыдон больницӕтӕм йеддӕм куы бахауынц. Ӕз ам кӕрдӕгӕй дӕр цы нӕ бахордтам, мӕ маладойы ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн. Цӕхӕрадоны куысти бон мӕнӕ ай уӕртӕ нӕ цӕхӕрадонмӕ куы ацӕуис, нӕ нуры та уже йе бон ахӕм скаста. Редиски ӕмӕ цынӕн суагъ. Надя мулк ӕмӕ бирӕ ӕхца царды хъӕздыгдзинӕдтыл нӕ нымайы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕймаджы стырдӕр хӕзнатӕ сывӕллӕттӕ сты. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Цыбырӕй. Базарабылттӕ сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Мӕ бон мах ныхас кӕнӕм Мызуры администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, йе уыдоныл. Таймураз бакастыстӕм Уӕллаг Мызурӕй чысыл видеоӕрмӕгмӕ Быгъуылты Надя йӕ лӕппу Хсаримӕ цы уавӕрты цӕрынц, уый. Уӕвгӕ хъаст ницӕмӕй кӕнынц, зул фӕдис кӕны. Хохаг адӕймаг ахӕм зын уавӕрты цӕры, фӕлӕ хъаст нӕ фӕкӕны. Уӕвгӕ хъӕстытӕ разы вӕййынц, ӕрмӕст та ма нӕ йой куайд, йой куайд, мӕ цыдӕртӕ ранымайынц. Ер Быгъуылты Надя ӕмӕ ма уым сыхӕгты дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм нӕй ӕрдзон газ. Мызуры ис ӕмӕ сӕ хъуыды нын фехъусын кодтой, цас зын у, цӕмӕй Мызурӕй Уӕллаг Мызурмӕ газы суадзой, уымӕн гӕнӕн ис ӕви нӕй, цы бакӕнын хъӕуы уый тыххӕй? Дӕр дын раст куы зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстайыл сӕйраг дзуапп нӕ ратдзынӕн, фӕлӕ ӕз ӕй куыд ӕмбарын, уымӕ гӕсгӕ уыцы программӕ куы уыди газификация горных территорий, уӕд Мызуры скодтой Нузалы, Буроны ӕмӕ цӕмӕндӕр хохы хъӕутӕ чи сты, Уӕллаг Мызур дӕр, Садон дӕр, Галон дӕр, Зджыд дӕр, уымӕй уӕлдай ма нӕм ӕндӕр хъӕутӕ дӕр ӕмӕ дзы уыдон нӕ бахаудысты. Йе дзы цӕуылнӕ бахаудысты, уый дын мӕ бон бӕлвырд зӕгъын нӕу. Иннӕмӕй та, ӕвӕццӕгӕн, чи йӕ кодта, уыцы программӕ, уыдон ма иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, къуылымпы кӕн уыцы фарстайыл дзуапп раттынмӕ. Хемелы кӕнӕ журнал бӕлвырд нӕ На уый уыцы программӕ нӕ газ бауадзыны уый у районӕй, республикӕйы хицауадӕй аразгӕ у, ӕмбарынӕй хъӕуы сӕргълӕууӕг. Ну, афтӕ куы зӕгъӕм, бирӕ нӕ бахъӕудзӕни, нӕ, уӕддӕр, может, кӕмдӕр фӕрӕдисдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ алкӕмдӕр хъӕуы фӕрӕзтӕ, хъӕуы йын проекттӕ скӕнын. Дыккаг фарста та ма вӕййы, Кӕйдӕр хъӕуы газ, чидӕр та фӕхъуыды кӕны афтӕ. Газ бауадзынӕн хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ, газӕй пайда кӕнынӕн хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ, мӕ сыл нӕ ахӕсдзынӕн. Максима Таймураз, ды куыд хъӕуы сӕргълӕууӕг афтӕ, дӕ бон бадӕттын нӕу курдиатмӕ нӕу нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн ахӕм фарста нӕм и, та ногӕй. Уый тыххӕй уӕд фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн хъӕуы скӕнын ӕмбырдтӕ алы хъӕуы дӕр. Семӕ аныхас кӕнын хъӕуы, базонын хъӕуы, цас кӕндзӕни иу хӕдзармӕ бауадзын газ. Ӕмӕ уӕд уже адӕмимӕ аныхас кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ бафӕрсын хъӕуы, хъӕуы сӕ газ ӕви сӕ нӕ хъӕуы. Мӕ куы зӕгъой, фылдӕрӕй нӕ нӕ хъӕуы, уӕд Газпром дӕр ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзӕни, ер иу хӕдзары тыххӕй не суадздзыстӕм, нӕхъӕн хъӕу куы уадзиккой, бауадздзыстӕм. Мӕ куыд план кӕныс, ахӕм ӕмбырдтӕ уым уыдзӕни? Ӕвӕццӕгӕн скӕндзыстӕм. Кӕд адӕм уыцы фарста исынц, уӕд ӕй скӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Мы йыл бацархайдзыстӕм. Хорз. Таймураз, бузныг. Абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дын зӕгъын стыр бузныг. Уӕвгӕ нӕ ныхас бынтон нӕма фӕци, фӕлӕ нӕ фембӕлды кӕрон ӕрбахӕстӕг кӕнӕм ӕмӕ мӕ фӕнды раздӕхын нӕ раздӕры ӕрмӕгмӕ. Нӕ программӕтӕй иуы радзырдта Майрӕмададжы цӕрӕг Хӕутаты Зӕлинӕйы тыххӕй. 79-аздзыд сылгоймагӕн хъыгдард у йе нӕниздзинад. Цӕры вадат хӕдзары. Зымӕг йӕ къулты хуынчъытӕй дымгӕ фӕниуы, сӕрдыгон та уыцы зыхъыртӕй хуры тынтӕ фӕкӕсынц. Нӕй йӕм дон дӕр, фӕлӕ йын сылгоймаг ӕхца фыста. Йӕ хъысмӕтмӕ мах нӕ цӕст дарӕм, ӕрӕджы йӕм не сфӕлдыстадон къорд арӕзти. Ӕмӕ ӕз ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой уыцы балцы нывтӕ. Табуафси, плазмӕмӕ ныртӕккӕ фендзыстӕм. Мӕнӕ йӕ ныртӕккӕ уынут. Нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕимӕ сылгоймаг ӕрзылди сӕрмагонд кусӕнуӕттыл. Уыдысты донӕн фиддонтӕ кӕм фидынц, уыцы управленийы дӕр. Куыд ын загътой, афтӕмӕй Зӕлинӕйӕн фӕстӕмӕ ратдзысты коммуналон лӕггӕдтӕн, ома донӕн цы ӕхца фыста, уыдон. Юристимӕ куыст цӕуы, цӕмӕй сылгоймагӕн хӕдзар арӕзт ӕрцӕуа ныртӕккӕ кӕм ис, уым кӕнӕ та ӕндӕр ран. Уыимӕ ма не мкусджытӕ Хӕутаты Зӕлинӕ сӕрмагонд фыстӕг ныффыста не мкусджытимӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Агуры дзы ӕххуыс. Битарты Вячеславы кусӕнуатӕй йын дзуапп ратдзысты мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ не рмӕг нӕ телеканалы куы рацыд, Уӕд ӕм адӕм сӕ хъус ӕрдардтой. Бирӕ йыл дзурынц интернеты дӕр. Ирыстоны цӕрджытӕ цӕттӕ сты сылгоймагӕн баххуыс кӕнынмӕ. Разынди ма зымӕгӕй йӕхимӕ кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, раст ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр. Бирӕ комментаритӕ фыссынц видеоӕрмӕджы бынмӕ, ӕмӕ уын дзы ӕз ныртӕккӕ цалдӕр бакӕсдзынӕн. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, чидӕр фыссы Ӕз ӕй нӕхимӕ бӕргӕ ракӕнин, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ракомдзӕни. Иннӕ фыссы чызджытӕй чидӕр, кӕд ын бафснайын хъӕуы чъырӕй рацӕгъдын, уӕд мах цӕттӕ стӕм. Ей, афтӕ адӕм цӕттӕ сты фӕкӕсынмӕ Хӕутаты Зӕлинӕмӕ, уый у ӕхсызгон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дарддӕр цы кӕнӕм, ӕххуыс ын кӕнӕм ӕви нӕ, уый рабӕрӕг уыдзӕни Битарты Вячеславы кусӕнуатӕй дзуапп куы фехъусӕм, уӕд уымӕ ма банхъӕлмӕ кӕсӕм. Мол дарддӕр исты архайдзыстӕм. Уый уыди хӕрзцыбырӕй Хӕутаты Зӕлинӕйы хъысмӕты тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй ды дӕр фехъуыстай, Таймураз нӕ уыцы хабар. Майрӕмададжы сымах дӕр хъус дарут уыцы хабӕрттӕм. Хорз дӕ. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ адӕм цӕттӕ сты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ, зын уавӕрты чи канд ныхӕстӕй нӕ, мӕнӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй хъуыддагӕй дӕр. Таймураз, афтӕмӕй стыр бузныг дӕуӕн, кӕй нӕм суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, Людӕ, стыр бузныг. Хорз хабӕрттӕ куы уа Мызуры ӕрдыгӕй, администрацийы рдыгӕй, уӕд уе фцӕг махӕн фехъусын кӕнут. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ цы хорз хабӕрттыл, цы хорз хабӕрттӕ дзы цӕуы, къуылымпыдзинӕдтӕ кӕд ӕййафут, уӕддӕр уӕд уый тыххӕй та мах байхъусдзыстӕм нӕ иннӕ уазджытӕм, уыдон дӕр сты Мызурӕй. Дӕуӕн та, Таймураз, зӕгъын, Бузныг, хӕрзизӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон нӕм уазӕгуаты уыди Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕг Езиты Таймураз. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ Комӕй-коммӕ дарддӕр цӕуы. Абон дзурӕм Мызурыл. Фарон Мызуры рцыди бирӕ ивддзинӕдтӕ. Хорзырдӕм. Сцалцӕг кодтой рӕвдауӕндон, баивтой уынгты цырӕгътӕ, базылдысты поликлиникӕмӕ, ног кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрдтой Мызуры электрон тыхӕй чи ифтонг кӕны, уыцы дӕлстанцӕйы, байгом дзы кодтой спортивон фӕз, ӕрцалцӕг кодтой Нузалмӕ фӕндаг, куыд ӕй загътон ӕрдӕбон, афтӕ. Уыцы куыстыты фылдӕр хай конд ӕрцыдысты бынӕттон амалхъом адӕймӕгты фӕрцы дӕр. Мызуры цӕрджытӕ ма зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, культурӕйы хӕдзар кӕд сцалцӕг кӕндзысты, уымӕ. Объект цалцӕг кӕнынц иннӕ азмӕ хастой. Фӕлӕ абон дӕр кӕлӕддзаг хӕдзары куыст иу бон дӕр нӕ лӕууы. Цы разӕнгард кӕны мызуйрӕгты хӕлд бӕстыхӕйтты кусын, уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Мызуры культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Татраты Зитӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары методист Гатеты Ульянӕ. Зитӕ ӕмӕ Ульянӕ, уӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх у, де зӕр хорз. Ер куыд фехъуыстон, афтӕмӕй, дам, Мызуры культурӕйы хӕдзары раздӕр хорз рӕстӕджы, советон рӕстӕджы нӕ, уыйбӕрц адӕм, дам, ӕм цыди, ӕмӕ, дам-иу дзы кинонывтӕ куы вдыстой, уӕд-иу адӕм билеттӕм рады лӕууыдысты сахатгай. Уыди ахӕм рӕстӕг уыдис, о, мӕнӕ комбинат куы куыста, стӕй уӕд Мызуры адӕм дӕр тынг бирӕ цардис. Ӕмӕ, дам-иу тынг бирӕ адӕм уыдис, мӕнӕ Индиаг кинотӕ куы рбаластой счет, бирӕ адӕм цыди тынг клубмӕ, киномӕ кӕсынмӕ. Ды дӕхӕдӕг уӕд нырма ӕвӕццӕгӕн сывӕллон уыдаис, нӕ? Нӕ уыдтӕн сывӕллон дӕр, фӕлӕ Ма-иу нӕ цыдтӕ уӕд индиаг Цыдыстӕм, уӕдӕ нӕ цыдыстӕм, цыдыстӕм. Ма-иу сӕгӕй дӕр афтӕ уыди, нӕ бирӕ? Афтӕ уыди, ой, афтӕ. Уляна, ды та цы уавӕры ӕрбаивтай культурӕйы хӕдзар? Куыд уыди? Мӕнӕ куыд цы уавӕры уый, ахӕм уавӕр. Ома, уыдысты дзы мероприятитӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр не, не так, как индиаг кино федта. Ты индиаг киноты нал федтай? Куыд загъта Продобонна, ныхас кӕнын куы райдыдтон Мызуры культурӕйы хӕдзарыл, уӕд уавӕртӕ дзы сты тынг ну, ӕвзӕр базилинаг у бӕстыхай дӕр, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр разӕнгард кӕны. Уый цы у? Куыстмӕ уӕ алы бон сымах цы кӕны, цӕмӕй мын ӕрбацӕуат махӕм къулты, уӕддӕр ӕфснайд агъуыст куы уа, уӕд кусын дӕр зӕрдиагдӕрӕй цӕуы. Фӕлӕ сымах уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ дӕр уӕ куыст нӕ уадзут, цы уӕ разӕнгард кӕны? Фыццаджыдӕр мах уарзӕм нӕ цӕрджыты, уарзӕм нӕ куыст. Стӕй нӕ сывӕллӕтты цӕстытӕ ӕрттивгӕ куы фӕкӕнынц, уӕд уый махӕн вӕййы тынг ӕхсызгон. Уыдоны фӕнды зарын, уыдоны фӕнды кафын, уыдоны фӕнды киномӕ кӕсын, уыдон цӕгъдынц музыкалон инструменттыл, хъазынц театралон къордты. Ӕмӕ махӕн нӕ бон уыдонӕн афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ нӕм абон нӕ клуб хӕлддзаг у мӕ нӕм ма цӕут. Махмӕ кӕд ремонт кӕнинаг стӕм, уӕддӕр нӕм у тынг ӕфснайд, у нӕм аив, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ мах тырнӕм, мах фӕнды, цӕмӕй нӕ куыст ноджыдӕр ма хуыздӕр уа, мах уыцы ӕнӕремонт нӕ уромы. Зитӕ, ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах иу чысыл видеоӕрмӕгмӕ нӕ. Нӕ режиссертӕ ракурдзынӕн, цӕмӕй йӕ равдисой плазмӕйыл. Мӕздӕджы культурӕйы хӕдзар цы уавӕры ис, табуафси, мӕнӕ уый дзы уыди бӕрӕгбон, нӕ? Раджы, о, о, культурӕйы хӕдзар, раджы дзы уыди Уыдон иуылдӕр уӕлӕппутӕ сты. Раджы дзы уыди бӕрӕгбон, куыд ӕй уынӕм, афтӕ. Ныртӕккӕ уынӕм мӕнӕ культурӕйы хӕдзар цы уавӕры ис, уый. Уӕвгӕ советон рӕстӕгӕй ма клуб баззад, зӕгъгӕ. Ацы бӕрӕгбон цӕимӕ баст уыди? Ёсы бӕрӕгбон у махӕн нӕ отчетный концерт. Афӕдзы дӕргъы махӕн нӕ руководительтӕ цы куыст бакӕнынц сывӕллӕттимӕ, уый алы аз дӕр афӕдзы кӕрон равдисӕм ныййарджытӕн, хъӕубӕстӕн. Мӕнӕн ацы бӕрӕгбон бынтон диссаг уый тыххӕй уыди, уымӕ мӕ сывӕллӕттӕ бахуыдтой ног костюмтӕ, сценический костюмтӕ, разгӕмттӕ ӕмӕ цухъатӕ. Йемӕ махӕн нӕ бон не сси афтӕ зӕгъын, кӕмӕй равдисӕм, нӕ бонӕй нӕу равдисын. Ӕмӕ бацархайдтам, йемӕ йӕ фойейы скодтам. Ӕмӕ махмӕ афтӕ кӕсыстон хорз рауади. Уый нӕ уый диссаг, мӕмӕ диссаг фӕкасти, нӕ, куы йӕ фехъуыстон, ома Мызуры культурӕйы хӕдзары сценӕ дӕр ахӕм ӕвзӕр уавӕры къултӕ дзы кӕлынц, штукатуркӕ згъӕлы. Фӕлӕ уӕддӕр сымах уӕхимӕ уыйбӕрц тыхтӕ ссардтат, мӕгъӕл ма фойейы уӕддӕр равдисӕм. сывӕллӕттӕн. Ер дзы ӕппӕты арӕхстджындӕр, куы зӕгъӕм, уӕд цавӕр къордтӕ сты? Хер фылдӕр сывӕллӕттӕ ис кафджыты къорды. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ кусджытӕ, ис нӕм ахӕм программӕ, клубты цы руководительтӕй, уыдон скъолаты дӕр кусынц. Ермӕ хореограф Гусалты Альбина, уый канд клубы нӕ, фӕлӕ ма Мызуры скъолайы дӕр ӕм ис ӕртӕ кружочы, иум дӕр амоны кӕфтытӕ. Ӕмӕ уыцы куысты хуыздӕр раздӕр мӕ дзӕбӕхдӕр кӕцытӕ кафынц, уыдонӕн та уже клубы ис ансамбль ӕмӕ уым кусы, уым семӕ кусы ӕмӕ йе ацы отчетный концерты уыцы ансамбль равдыста, цы бакуыстой афӕдзы дӕргъы уыдӕттӕ. На уый Мызуры культурӕйы хӕдзар нӕ алы рӕттӕ райхъуысы, кӕмдӕр хорз арӕхстдзинад равдыстой, цавӕрдӕр хорз бынӕттӕ, лауреаттӕ систы. Ермана 2017 годы Надоулиста райстой районы дыккаг бынат. У нас Надоулиста къорд «Ритмы Горхины». Ӕмӕ нӕ отчетный концертты дӕр цагътой. Ер нӕ кафджытӕ алы махмӕ ис нӕ районы ахӕм программӕ, ис нӕм фестивальтӕ, кӕцыты ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы вӕййынц ӕмӕ мах алы фестиваль дӕр архайӕм зӕрдиагӕй. Мызурӕй раласӕм сывӕллӕтты Алагирмӕ ӕмӕ уым не сгуыхтдзинӕдтӕ равдисӕм. Нӕ уын автобуси, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕндӕр рӕттӕм ласат, уый тыххӕй? Автобус нын ис, уый у нӕ хъӕуы цӕрӕг Дзасохты Таймураз, Хосаты Шамил сӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕдфӕнды дӕр сӕм куы баулӕфӕм, уыдон махӕн нӕ никуы загътой. Уӕдӕ нӕ хъӕуыхицау Едзиты Таймураз ӕдзухдӕр нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууы. Бензинӕй дӕр нӕм фӕкӕсы, ӕхцайӕ дӕр нӕм фӕкӕсы. Мах уый тыххӕй никуыма баззадыстӕм, нӕ сывӕллӕтты никуы ныууагътам. Ома транспорт у хъӕуцӕрджытӕн сӕхи, фӕлӕ сымахӕн баххуыс кӕнынц клубӕн, ома машинӕнӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ уын ног культурӕйы хӕдзары куы саразой, уӕд уым фӕзына автобус дӕр, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы. Махыл тынг бацин кӕниккам, ӕгайтдӕр ма мы бы были очень рады. Ульяна, ды дӕ ӕрыгон чызг, Цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ культурӕйы хӕдзары кусын методистӕй? Просто афтиддӕр мӕнӕ сывӕллӕттимӕ кӕй кусын. Ӕз цӕуын садикмӕ, садикы ӕвдисын гыццыл сывӕллӕттӕн. Симд дӕр сын ӕвдисын, хонгӕ дӕр сын ӕвдисын. Мӕнӕ сын федтат видеойы, что танец пчелок уыдис. Уды сывӕрдтай? Ой, сывӕрдтон, ну, как весна, уымӕ гӕсгӕ сывӕрдтон ахӕм хъед. Фӕлӕ мызуры дымгӕты катӕхой мӕ мыдыбындзтӕ уый дӕр тӕрсын. Цӕмӕ хъуамӕ тӕхой, фӕлӕ? Ну, гыццылтӕ сты, ма Ома куы фӕпырх уой, ордӕй? Ну, мыдыбындз тӕхгӕ фӕкӕны. Дымгӕ тынг нӕ кӕны. Ой, о, о, ма ӕз ӕй цардмӕ рахастон, зӕгъын, хъуамӕ сӕ дӕр куыд атӕхой сывӕллӕттӕ. Ууыл ахъуыды кодтон. Нӕ мыдыбындзтӕ. Уляна, уым кусгӕйӕ дӕхицӕн цавӕр ногдзинӕдтӕ раргом кодтай Царды цӕмӕдӕр ӕндӕр цӕстӕй ракасттӕ ӕви цӕмӕндӕр аргъ ӕндӕрхуызон кӕнын райдыдтай? Культурӕйы куыстӕн аргъ кӕнын. Уый тыххӕй ма культурӕйы куы нӕ кусай, уӕд ӕй ӕддейы адӕймаг чи рбацӕуы, уый йӕ нӕ зоны, цы зын уавӕрты фӕкусӕм, оформленитӕ, уыдӕттӕ, сценаритӕ иууылдӕр куыд фыссын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ Просто ӕрбацӕуӕг адӕм адӕймаг нӕ базондзӕни, нӕ зоны. Мӕнӕ мӕн мӕ директор сахуыр кодта сценарий куыд фыссын хъӕуы, оформленитӕ, буквӕтӕ куыд фыссын хъӕуы. Уыдӕттӕ мӕ иуылдӕр уый сахуыр кодта. Колледжы дӕр ма ахуыр кодтой, фӕлӕ нӕ колледжы в основном сценаритӕ куыд фыссын хъӕуы, уыдӕттӕ ахуыр кодтой. Кӕсут ма ӕмӕ йе культурӕйы хӕдзары къордтӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, иннӕ районтӕм, Мызуры иннӕ хъӕутӕм, администрацимӕ чи хауы, уыдонмӕ цавӕрдӕр концерттимӕ ацӕут ма равдисут уӕ дӕсныйад? Махӕн нӕ управленийы культурӕйы ис ахӕм план, кӕцыйы иу дом культурӕ иннӕ хъӕутӕм ласы йӕ концертный программӕ. Ер мах ацы аз уыцы концертный программӕтӕ аластам Буроны хъӕумӕ, стӕй сӕ ӕрластам Уыналмӕ. Ӕмӕ нӕм адӕм ӕрбацыдысты, зӕрдӕрухсӕй баззадысты, бирӕ хорз ныхӕстӕ нын фӕкодтой. Сывӕллӕттӕ дӕр, куыд ӕй зӕгъон, сӕхи аивӕзтой, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕндӕр адӕмӕн куы равдисынц, уӕд тынгдӕр ныфсджындӕр вӕййынц. Ӕмӕ ма уӕм цавӕр пълантӕ ис? Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, мӕнон культурӕйы хӕдзар куы саразой, нӕ, уый куы нӕ исӕм, уӕд культурӕйы хӕдзар аразинаг кӕй у, уый цы ма уӕ фӕндид, цӕмӕй ма уӕм фӕзына, цы ма уын нӕ фаг кӕны? Ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, махӕн нӕ культурӕйы хицау, йӕ сӕргълӕууӕг Алагиры культурӕйы хицау Дзугкойты Дзамболат махмӕ кӕсы тынг хорз цӕстӕй. Мах ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕз хъуаг ницы стӕм. Махмӕ ис дзӕбӕх аппаратурӕ, махмӕ ис кинопроекционный аппаратурӕ, мах кинотӕ дӕр ӕвдисӕм, иу хатт ма йӕ куы загътон. Ис нӕм микрофонтӕ, куыд шнуртимӕ, афтӕ ӕнӕшнур микрофонтӕ дӕр. Ну, ерма афтӕ куы зӕгъон, уӕд нӕм иу гыццыл фӕкӕсын хъӕудзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, все-таки сценический костюмтӕй ӕмӕ инструменттӕ. Музыкалон инструменттӕй, нӕ? Ныртӕккӕ уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ нӕм абон ӕрбацыдысты канд культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Татраты Зитӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары методист Гатеты Ульянӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ хъомылгӕнӕгтӕ дӕр. Уӕ хорзӕхӕй радзурут ма нын бӕлвырддӕр, тӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ цы фендзысты, кӕмӕ бакӕсдзысты, уыдон чи сты? Уый у нӕ Дом культурӕйы театралон къорд Айдӕн, уырыссагау «Зеркало». Иуырдыгӕй мах абон сластам архайджытӕ Хетӕгкаты Сослан, Реуазты Сабинӕ ӕмӕ Дудуйты Айсанӕй. Уыдон равдисдзысты ирон ӕвзагыл сценкӕ «Нана афтӕ фӕзӕгъы». Сценкӕ кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр у конд куысты тыххӕй. Куыст бинонтӕн фӕрӕз у. Адӕймаг кусгӕ куы кӕна, уӕд куысты рӕстӕджы куыстӕй бинонтӕ куыд ӕнгомдӕр сты ӕмӕ кӕрӕдзи тынгдӕр куыд ӕмбарынц, стӕй сӕ ирон ӕвзаг куыд хъахъхъӕнынц, Хиуыл у сӕ сценкӕ. На уый ам сты ӕртӕ ӕрыгон артисты нӕ, фӕлӕ науый та театралон къордмӕ цал адӕймаджы цӕуы? Театралон къордмӕ цӕуы ӕртӕмӕ ссӕдз сывӕллоны. Уый гыццыл нӕу. Еросы къордӕй махӕн на мероприятии ведущийтӕ дӕр сты Ёсы къордӕй, уыдон кӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдон фестивалы дӕр участие принимат кӕнынц художественные чтения, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Ма Ӕрыдон ӕрмӕстдӕр Мызурӕй сты ӕви ма иннӕ хъӕутӕй дӕр? Уыдон сты ӕрмӕстдӕр Мызурӕй, мӕ ма зӕгъдзынӕн афтӕ. Семнадцатый азы мах колледж культурӕимӕ арвыстам ӕртӕ студенты. Уыдон сты диссаджы сывӕллӕттӕ Лианты Алан, Халаты Давид ӕмӕ Реуазты Роберт. Роберт та у махӕн нӕ ныфс. Роберт ахуыр кӕны хореографыл. Культурӕйы, колледж культурӕйыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Тынг фыдӕбонджын лӕппу, ме мах тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, что фӕстӕмӕ нӕхимӕ мызурмӕ рцӕудзӕн, кӕд нын ӕй горӕт рауадза, уӕд. Фӕлӕ йыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Ӕмӕ науый та тӕккӕ цы сывӕллӕттӕм бакӕсдзыстӕм, уый у тынг хорз хабар. Фӕлӕ Хъуыды алыгъди. Цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ хорз адӕм. Зӕгъдзыстӕм ма уый зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ ӕрыгон ӕвзонг артисттӕм. Сымахӕн та нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах зӕгъӕм ныртӕккӕ хӕрзизӕр, фӕлӕ сымах телевизортӕ нӕма хуыссын кӕнут, тӕккӕ бакӕсдзыстӕм сценкӕмӕ, куыд загътон, афтӕмӕй. Уӕ зӕрдыл та уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Мызуры культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Татраты Зита ӕмӕ культурӕйы хӕдзары методист Гатеты Ульянӕ стыр бузныг уын. Сымахӕн мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ. Ныр та кӕсӕм Мызуры ӕвзонг артисттӕм. Нана афтӕ фӕзӕгъы: куыстӕн афон, улӕфтӕн рӕстӕг. Змӕлгӕ чи кӕны, цӕргӕ дӕр уый кӕны. Куыстӕй адӕймаг рӕзгӕ кӕны. Ӕз та цыма хуыссӕн тагъддӕр рӕзын. Цыдӕр даргъ фӕкӕсын мӕхимӕ. Даргъ уӕвӕн дӕр у, йӕхи куы айваза, уӕд. Цӕуыл та у уӕ быцӕу? Райсомӕй дӕ бон куыд сывӕра, изӕрмӕ дӕр афтӕ уыдзӕн. Омӕ мӕ уӕд хуыссын цӕуыннӕ бауагътат? Нана, куыд фӕзӕгъой, нӕ зоныс? Зивӕггӕнӕджы хомӕй баззад. Омӕ мӕнӕн нана сфыцдзӕн. Лӕппуйӕн йӕ къӕхтыл дӕр гуыбын ис. Никуы фехъуыстай, лӕппуджын нӕ хӕры, чызгджын нӕ дары. Нӕ, мӕ къона, хӕргӕ уыйбӕрц дӕр кӕн, фӕлӕ зивӕг нӕ. Зивӕггӕнаг ды, мад мӕгуыр у. Цӕй цомут, цалынмӕ тӕвд нӕма у. Раджыстаг, бирӕнтсаг, бирӕнтсаг фӕрнӕйдзаг. Акусут, куыст ӕмгъуыд нӕ зоны, куыст цардӕн фӕрӕз. Уымӕ кусын зын у. Куыст ын йӕ сӕрсынц, йӕ бын сой. Абон акусдзыстӕм, сом та ахӕрдзыстӕм. Хӕргӕ уал акӕнӕм. Афтид голлагы хъен нӕ лӕууы. Ауон уал абадӕм. Сӕрды ауӕттӕ чи бады, уый зымӕг йӕ гуыбынмӕ хъусы. Кусгӕ чи нӕ кӕны, уый хӕргӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕмӕ цы? Кусгӕ чи нӕ кӕны, уымӕ хӕрын нӕ цӕуы? Гуыбынтӕ ӕфсымӕртӕ сты. Ӕмсӕр адӕм ис, ам гуыбын нӕй. Ӕниу, цы мӕнг зӕгъут, аулӕфӕм. Зыд ма кӕн, дӕ хъуыры фӕбаддзӕн. Фыдхӕрд фыдрын, зыдхӕрд, бирӕгъӕн дӕр нӕ тайы. Гуыбын дӕ куы фегад кӕна, афтӕ ницы. Никуы фехъуыстай, хӕрынӕй бафсад дӕхи. Ӕмӕ дарддӕр та куысты рауадз дӕ хид. Оф-оф, ӕфсӕст гуыбын куыст нӕ уарзы. Нана, райсомӕй фӕуыдзыстӕм, бирӕ дзы куы нал ис. Абон бакӕнӕм цӕмӕн ис, уый райсоммӕ ма уадз. Кӕрдгӕ бастыгъта ӕмӕ йӕ къӕдзил асаст. Фӕуын ӕй хъӕуы! Хорз, разы дӕн. Ӕмзонд, ӕмвӕнадӕммӕ хох дӕр нӕ лӕууы. Февналӕм иумӕ. Ӕнгом цуанонтӕ саг марынц, ӕнгом бинонты цард арынц, йӕ сывӕллӕттӕ куыд рӕвдз кусынц, уымӕ кӕсгӕйӕ. Бинонты фарн. Фӕллойуарзаг кӕстӕрты.